Because white toto is not like black o. Black toto na water be inside. Na white toto is dry. Ma, I don use baby oil, trick, e cannot enter my toto. So your own, eh? Your own, it will be water. So not everything. I dey get toto. Hey, hey, my people, una see wetin, una you hear wetin I hear so? This oyibo pepper, shuku shuku pepper. Hey, I no wan talk too much. So we watch this video together first before I go come for her. Hey, hey. Wahala Queen is back. Yes, I dey like black prick. Wetin be your problem as a white man or as a black woman? Every time you will say to me, "Why you don't go to white man? Why you take all my brothers? Why you take all my black brothers away?" Do you know why I take them? It's not me I dey take them. It's them that come to me because I dey look so fresh. Because white toto is not like black o. Black toto na water be inside. Na white toto is dry. My own now, if I want to knack, do you know what I have to use first? I dey use baby oil first because before the prick dey enter. If I don use baby oil, na the prick e cannot enter my toto. So your own, eh? Your own, it will be water. So no problem to enter. Look at me. I dey get everything. I dey get toto. I dey get breast. I dey get nyash. Not big like your own, but I get nyash. So wetin be your problem, eh? Wetin be your problem? Yes, I like black cucumber. One love. My country people, shey una don watch this particular video finish? Una good morning, good afternoon, good evening. I dey greet you according to your time. Hey, hey, whoa. Welcome to Big Sis God TV Wotolization. Abeg, see this particular video wey this oyibo pepper talk about say their kpekus na e dey sweet pass our kpekus. Dey talk say our men, wetin dey make our men wey be, hey, whoa, dey come to them because say their kpekus too sweet, too juicy. Auntie, they never tell you. Abeg, make una throway una thought o. Make una throway una own thought. As you, this thing wey you, after you don hear this thing, abeg share this video. When you hear wetin she talk, how you feel as a woman wey be say yes, we suppose fight for our thing? Wetin, eh? You dey want Jesus ni? You dey want Muhammad ni? You dey want green white green association women? See, okay, they never tell you the reason why black men dey come for una because of say they wan gain one or two things. Let me talk am. Now the truth be that normally now, go check am now. That's the reason they are coming for you guys. Wey be say even one of my friend wey I get, now una in marriage, they complain every day say don tire. He wan leave you, as he wan leave he woman because he say that this man, I person say he dey very, no be she na man, he dey very very open. He go tell me say, ah, him wife kpekus too dey watery. He no like am. He say na because of the document o. If not because of document, wetin he dey find dey go? If you check am, many many other black men, if they marry una finish, they dey go village go dey marry black woman na. You dey check am, you dey whine Jesus. You dey, hey, they never tell this auntie. Una help me tell am for comment section. I know say most of una get a lot of many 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 mind experience blowing opinion. Una give am so that make she rethink say, ah, ogbeni, whether na cruise she dey catch o, abi na anything, I don't know. You wan dey whine green white green woman like black woman. You wan dey whine. Our kpekus too sweet, e too juicy. Forget. Na because say our leader dey do mumu, dey do yaga yaga. Normally, they no go marry una, say they wan put una for house. Eh? Una wey no fit do one or two things, no be na only few of una dey fit dey metete. Even the men wey be say our small girls dey marry, na because of money now. Na because of money and assets now. They never tell you. Nothing sweet there. Nothing sweet reach Nigeria woman. Nothing sweet reach black man or black woman. Nothing sweet. Una dey kwete now. Una no fit. Abeg, my country people. This very topic, very laughable, very laughable and very handleable. Una help me tell her the rest for comment station, eh? As soon as I go give una this amebo, because now I just see, I say, really, madam, are you serious right now? What do you mean by that? Oh boy, the comment section when she post her, eh, it was not smiling, yo. Trust, I think I can bring her comment because some of una never see her for there. You understand? You know say we plenty for this world though. We plenty go where where. That's okay. My God, she let una man I go see her. Abeg me share, like this video, make you react. Drop your opinion. No forget to comment. Comment. Make you still let her know your own experience. How e be. Dey whine yourself. You no know say dem no want una, na just because of one of the asset, because dem know say once dem follow una, dem go get documents. Once una born for there, dem go get docu. I go see una laughable content.